and of course exchanges between photographers from Greece and abroad. Θα ήθελα να χαιρετήσω και τους αρμόδιους της πρεσβείας του Πακιστάν, τον κύριο Jawar Abbas και τον Saifullah Jokio, που είναι σήμερα εδώ πέρα και είναι μεγάλη μας χαρά που είναι εδώ. Special thanks to Mr. Jawar Abbas and Saifullah Jokio from the Pakistani embassy. It's our honor for us to be here. Thank you very much. Thank you. Walking distance.